Bye.
Já, gott kvöld og velkomin á þessa framhaldsprófstónleika mína. Ég heiti Jakob Greta Sigurðsson og með mér í kvöld á píanó Jóhannes Guðjónsson. Á bassa Albert Arason. Og á saxofón Ragnar Már Jónsson. Á orgel og synthesizer Kári Haraldsson. Og síðast það Ívar Andri Klásen á gítar. Og fyrsta lagi sem við spilaðum heitir Hengop er Hengop, settir Herbie Hancock. Og næsta lagi sem við ætlum að taka heitir Raggy Waltz með Dave Brubeck og þar á eftir tökum við lagið Put It Where You Want It með Crusaders. Takk fyrir. Thank you.
Thank you.
takk fyrir. Við ætlum næst að taka sirpu af lögum sem hefðu öll samlega heita kvenmannsnöfnum. Fyrsta lagið Lenore eftir Tikkuría og svo kemur In Memory of Elizabeth Reed eftir með Alman Brothers og svo endum við á Sylvia með fókus. Gjörðu vel. Thank you.
næsta ætlum við að taka uppklapp í rauninni, við erum ekki með fleira lögum tilbúin. Þannig að, og... Þetta var senasta lagið, en núna senasta lagið. Já, í rauninni. Og já, ég ætla bara að þakka kennurunum mínum, Matta og Óla og Einari og svo öllum hinum Villa Guðjóns og Gunnar Hans og öllum. Og þakka bara fyrir í kvöld. Góða nótt. Og seinasta lagi sem ætla að spila Svíta eftir Tchaikovsky. Takk fyrir. Tökum þér á.